Azanc ruina ho kalingmei swna ho Doctor Gaina Kamei tu he, gaanvsaekc ruina Doctor Saron Kamei twna ni kauna bam the ni. Anam zanc ruina Suanram, both dental and MBBS la sini de. Third year ho honeymoon period de ni, tension stress ho extra ni he final year kum ganv khou ho ni. Hei ta remove dau sa tam ge ta nangniw exam tho nuh mak ge twmei nai na COVID ta ni. Sa patient flow sa rim ram reu kai na si. Free khang si treatment lou ne, niw rui si sian tip ne tuang the. Case ta sin tang rap tu e tha. College khou ta kumna bam ran he, zip sung pha bam di he ni. Atuang last option na, puipu tuang phu pha sat ni di he twmei pha ai ning patang na. At least 2-3 hours a zip de ni. Ke apamei pang ho tabui sw bang ke pol one theng, pol one theng. Credit doi liang na tiilou nimei ho apuipu khang tiilou ni e ni. Second tuang credit na ho tuang azau zu guay na tiilou ni e ni. JNIMS khou bammei azau guay na khang ni the, HRD khou tuang azau guay ni the, kumna United Builder School tuang azau guay na ni credit tiilou ni. Tuang greatest challenge. Lang khou a, masai hu, sw he tum tum na ta, sagalou o tum ta di he de. Mialou ta ta sw dra di ta tum ya ni. Tamenglong kanding hoi toilet he de. Toilet sek he, oi, tabui khra pa cho twmei ta gian thau mak ge ni. Dental X-ray kani ni lou nuh the ni. Filling kani ni sw nuh the ni. Scaling. Breast hei ni kumna tana mei trending khat swna ni kumna kam dana bam gay e. Dentist khat rui advice lam. Acting swmei pang ni na gay the ni. Guang rap twmei ganv khou ta. La kazo kazo kiu na kap ma ni. Kum azu ni nai e ni, ariu e kum ganv khou ta. Nang sw na cho ram cho de. Sw hak mak ge twmei se. Sw bam ganv khou ta. Sw hak na cho nang hei ti kap ma kiu na tw bammei ke. Chalo, chalo, ai acting sw tina de, twmei nai e ni. Kachai lu kanei doctor nai tim ho, nang kakhang ho chiumei bam khang e twna kumna ningmei ni azu ni nai bam nuh e. Mi pu tuang misconception ta nang bithi swna clarify sa ni bo. Tamenglong singzu ta tuan liang na di. Okay. Mobile game lou bam ta ni. Loi luai lou pu riu. Social media khou how bu guay lum nuh nge twmei ta one living example. Ganvmei khat ning tuang future partner, Messi or Ronaldo? Ta hom guayna ra thay bammei di he ni, Messi ta di he ni. Missionary workers kum pang khang ma, pang ni, 70, 80 above pang khang ni, kumna special discount kumna tiilou tan tan bam. Best way to maintain a healthy body.